Nos tin diferente votacion, nos tin un mocion eigenlijk cu ta bin di MEP, pa locual ta trata e parti di LNT, pa locual cu ta trata nos, ja, mayoria di e fraccion di AVP, nos ta asina cu nos a haya un mocion en principio bon, pasobra cu AVP semper ta contra di LNT, pero nos a bisa cu den nos motivering tambe cu den mocion tin un considerans cu eigenlijk no ta na nos agrado, mi ta haya cu e no ta formula di un manera cu por di oposicion no ta wak e. A nos cu por bisa cu ta support e gobierno si eigenlijk nos no a hayele passend manera cu nan a ponele. Todo caso, a nos por bisa abiertamente cu nos a puntra tambe minister, pa locual ta trata e pasonan cu lo tuma, pa locual ta trata e parti di LNT. Y el a bisa tambe cu ta serio den esaki, ta na caminda pa DWZ y tambe pa por bisa cambia diferente aspectonan di esaki pa nos rubianonan tambe cu ta den funcion di funcionarionan por bisa alto den diferente companianan tambe por sobrepasa e parti cu nan di LNT cu a ser proponi añanan atras y awor cu nan cu MEP ta trece dilanti cu nan por bisa ta contra. Pa locual ta trata e parti di e cuentanan anual, ta asina cu nos ta kier e parti di continuacion di gobierno, ta cuentanan anual cu nos mester tin pa pais di Aruba, nos a trece tur nos puntonan dilanti cu mester a trece, y na final di dia nos ta duna aprobacion y pa continua pa pais di Aruba tambe tin por tin su cuentanan anual. Den futuro lo aproba pa un excepcion pa otro director local tambe ora? Cu AVP lo soporte ora? Sigur cu si, sigur cu si. Ta algo pa nos cu no ta, bo ta bisa, esey nos semper a para pe. Y den e caso cu nan tambe minister a indica cu ta bezig cu esaki y nos ta spera esey y nos lo follow up riba esaki tambe.